W imię Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Jest Bóg z wami. Lubię bratce, lubię sotra w kniezu, zwopominajmy so, że sme przez księcu przysłuszni Bogu naszemu kniezy. Asperges mi. Smij so nad nami wszechomocny a miłościwy Boże, a spuszczy się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy so, wszechomocny wieczny Boże, swojej wielkiej lubości dałaś proszacem jacacy zasłuża żadaja. Smij so nad nami, bodaj nam štož świadomie traši a dodaj to, o čož seče a ne prosić nie zważymy. Tak prosimy przez naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest z Tobą Duchem Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Amen. Čitanje z knjige Genesis. Jahwe Bóg praji, nie derje, zo je człowiek sam ludki. Zčinuje mu pomocnicu, jemu odpowiednu. Jahwe Bóg utwori ze ziemie wšu pólnu zwierinu a wšu niebiesku ptačinu a přiwiedzie je k człowieku, zo by widział, jak je tu pomienuje. Kajž się człowiek pomienuje, tajke budzi ich mieno. Człowiek da miena wszemu skoty a niebieskiej ptačinie
a všej pulnej zwierine. Za człowieka pak nenajdzie wum pomocnicy, jemu odpowiednie. Nitko dopuści jawe Bóg wuboki spar na człowieka, zowun wusny. Za jedne z jeho riebwów, a wupielnite miestno z miasom. Potom wudziewa jawe Bóg z riebwa, kotryż by z człowieka zał, żunsku a przywiedził k człowiekie. Na to prawi człowiek. To jest kończny koszcz moich gości, a miaso z mojego miasa. Żunska ma wona rekać, dokeż je z muža vzata. Tohodla opuści muž nana a macz, a pądże ze żonu, a wonaj budżetaj jedne miaso. Słyszeliśmy słowo Boże. Czytanie z lista Hebrejam. Bracia sotry, widzimy Jezusa, kiż by na krótki czas mało pod Janżelu zniżeny. On je z Bożej miłością za všich śmierć ucierpiał, a jest cześcią a krasnością kronowany. Przetoż dostojnie by, za Bóg, kotroż dla a przez kotro wszystko je, toho, kiż je mnohých synów ke krasności dowied. Tyż toho zakładnika ich sławy przez cierpienie pokrasni. Tokiż tun, kotryż posvědčuje, a ci, kiż była ja posvědčeni, pokażeja wszyscy od jednoho. Todla so wun niehajn buje, ich bratru mianować. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jeli samie sobą lubujemy, postawa Bowy nas, a lubość k niemu je w nas do spona. Kniez Bóg z wami. Słowa świętego zczynia po Marku. W wolnym czasu przystupichu k Jezusie faryzejojo a praszachu se jo spytujo, hać smie muž swoją żonu puścić. Odmówijo on rekny, što je wam Mojzes przykazał.
prajichu, Mojzes se dowolił rozwodny list napisać a żonu puścić. Jezus im odmówi, wasze je twerdeje utroby dla je wam tu kaznju napisał. Na spoczatku stworzenia pak je Bóg jeju jako muža a žonu zčinil. Toho dla opušči muž svojho nana a svoju mač a stojaši so k svojej manželskej. A budete dvaj jedne mjaso. Tak so nista hižo dlije dvaj, ale jedne čivo. Po takim, što je še Bóg związał, nech człowiek nie dzieli. Doma praszachu so jeho wučomnice zaso za tym. Odmówi im, štuž kuli pušči svoju manželsku vodco, vama přečivo nej manželstvo. Puščili ona svojho muža a so na druhého buda, vama manželstvo. Potom přivedžechu k nemu dzieci, zoby so ich dotknął, wučomnice pak dachu so do tych kiše neseku. Jezus to widzo, rozmiaza so na to a rekne im, dajcie dzieciatkam kemni przyńcz, a nie obarajcie im, dokeż tajkim słusza Boże Królestwo. Zaweno praju wam, sztuż nie przyjmie Boże Królestwo, każ dziecko nie zastupi do niego. Potom objímaše a żonowaše je, ruce na nie kładzą. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sotry we kniezu, lubi osadni, lubi sobu svedčaci doma. Dženca sme slyšeli druhé čitanie z lista Hebrejam. Jim je so pisało, toda pismo spoznać, dokež bychu mez nimi mnozy pryni zapal za wieru nekak zubili. To bieše dre około 70 lat po Jezusowym skrzyżowaniu. Poznajemy z pisma toho runia w osadnie rzeczachu za podpieru, za ujasnieniem, za nową energię. Chcemy sobie zapraszać, jak je to pola nas, jak je to między nami. Je nasze świętykczyńce zapołożone uznacze, które sme dżens w Asperges, w Krepence, na spoczatku Bożej mszy, znowu si dobrze domałowali, je tute uznacze ze zapalom za wieru żonowane, albo skiery nic. Żyjemy my za nowym rozmachom, gdyż so zajmujemy za powieście, gdyż czytamy, so rozestajemy, potom jasnie widzimy, a słyszymy to też, nasza cyrkiew czerpi tuczasnie pod mnohimi wużadaniami. A to nie jenoż pandemia, kotraż nas zabiera, abo dyskusja o prawym obkadzeniu z bolostnymi dopoznaczymi neszelakoryszego zneużywania z rychom, abo pobrachowacy personal. To są w osobie też długo hiżo trajace rozestajenia nastupają naszą wiru a konsekwencją z naszego uznacza. Reformy, reformy, reformy. Uwa są na jednej stronie. Tu pola nas w Niemskiej są w mediach dość pozytywnie neprzestawajcy o tak mianowanym synodalnym puczu ryczy. Mienia k tomu są między biskupami naszego kraju jara divergentne. Szobopaki, my chcemy cyrkiew tajku, jakaż by ona do drugiego Watykanskiego koncila, co na tamnym boku żada. A między tutymaj ekstremomaj je mnoho dalszych, najszelakoryszych mieniów, pozycjów. Wirus kručić, jak to czynić? List Hebrejam da poznać, najpredy junu masz se uwiadomić, do kogo wierzysz. A što je wun Jezus Chrystus nasazał, żeby tutun da wiru docuła nam zdobył. Gdyż ludzie swoje żywienie skiery jako biedu hodnocza, a gdyż moc wiry so pomięszuje, pyta fantazja swoje pucze.
Ci, kociž bychu Jezusa sami jeszcze aktywnie dożywili, powiedają wiedzą o dożywenych dziwach. Oni może rec, sme widzieli, wodu je na wino przemienił. A przypisają jemu moc z kamieniu chleb zczynić. So rozumí, że w następnych generacjach rozcze z toho przejcze Jezus niech z jeniczkim słowem szu nuzu świata umaza. Niekoci so prašaja, čeho dla nie wun z krzyża zles, wun, sam Bo. Přicpěvje jemu tole samo z nim skrzyżowany rubieżnik, prajo, pomaj sam sebi, a nam. Jezus nie jest z krzyża zles. Jezus nie jest światowe knejstwo nas ostornył. My se prašamy, što mamy jako budżbu z takiego teksta, kaž dżens słyszanym z lista Hebrejam, sobu domoj zač. Gdyż tam czytamy, dostojne a sprawne je Bohu przymierene, syna przez cierpienie zdokoniecz. Myslu, jasnie mamy zrozumieć, nic najmocniejszym jest mocnymi małym być, Jezus, Syn Boży, ale same otroczk, poniżeny, cierpiący aż do śmierci. Przez Bożą miłość ma śmierć Syna wierywym k spomożeniu być, k niezasłużenemu spomożeniu. My zetkamy się, co byśmy Eucharystiju świadczyli. Tum pucz myśli, że zeleny czwartk jest toho jara krótki, na śmiertną styskność Jezusowu. Wojował ze sobą wun też je nasz umożnik, a wun je przetrwał. W dowierze na Wódca modlo so nic moja, ale Twoja wola so stajn. Na nami je so z nim takle modlić. Twoja wola so stajn. Amen. Uznajmy naszą wierę. Wierzę do Boha, Wódca, Stworzyciela niebieska ziemi, a do Jezusa, Jego miłości, naszego Jezusa, i świętego Boga, na oczach zbawienia Przed Bohem nie mamy so ze swoimi skutkami hordzić, ale jsme na Jeho miłość pokazani. Modlmy so k Niemu. Pozbudžuj svoju córkę, żeby Twoju uczbu čistu učiła a obkovala. Osmilče, uslyš nas. Spošť nam prošacym silnu víru, kotraž neslyšane věci dokonia, dokež so na Tebie spušťa. Osmilče, uslyš nas. Daj všetkým, kotřiž so ze zmysłom horia prašeja, spoznać, što je spomožné za wieczne żywienie. Osmilče, uslyš nas. Pomaj přešťahanym a podpočanym do Twojej sprawności wierzyć a nepřečelam wodawać. Osmilče, uslyš nas.
Nie přidaj, zo bychmy Twoje przeproszenie odpokazali a wieczne zasłudzeni byli. Smilny Boże, niech spoznawamy, jak kutne są Twoje namowy. Budź nam miły sudnik a umożnik, gdyż kralujesz wo wieki na wieki. Modlmy się. Przyjmij, knieże, dary, któreż przynoszamy po Twoje przykazni, a gdyż wykonamy służbu, którą się nam napołożył, a się obdzielamy na świętym woporze, zdokonie dobroczyły nasze poswięcenie a umożenie przez Chrystusa naszego knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezi naszemu Bogu. Woprawdzie jehudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajnie aż ludzie dziękujemy knieże światy Ojcieszego mocny, wieczny Bożo. Przetoż tak jara se świat lubował, zose nam swojego Syna jako umożnika posłał, nimo rycha bu nam we všem podobny, zoby nas lubował, štož lubujesz swoim Synu. Przez swoją posłuszność je nam wun Twoje dobra zdobył, kotryżśmy ze swojej nieposłusznością zubili. Toho dla sławimy Cię, knieże, ze všemi angelemi a światymi, Twoje krasności wyskają.
Woprawdźe światy sy knieże, żółwoż je światosće. To dla přikadžamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczenie z Ciebie cyrkwiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, kotro sy k swojej prawicy powyšił Cię prosimy. Postrzeż Ty daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czerpenie uda za wun klip dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šitce od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmiča a piče šitce z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnojich przelata k wodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie spominają. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusową śmierć a zroła stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że Sy nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie. Zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, pouszy ziemi rozbrojeną, a wudospełnił lubości. Gromadźe z naszym bamżem Francyskusom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratów a nasze sotry, koci są umreli w nadziei, że zroła staną. Przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze światymi apostołami a všemi światymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jedno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niedowiery śpiewać. Wódce nasz, kiż w niebiesach, świeć Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, staj so Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Czynny chleb nasz daj nam dżęc, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od tym wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przedewszym zamuczeniom mieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje je królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieży Jezusa swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię, nie lada na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu,
kiž se živa a králuješ věky na věky. Pokoj kněza buď stajně s vámi. Inio Boże, Inio Boże, Patrz, zabierasz wieki świata, zmiłuj zona Inio Boże, Patrz, zabierasz wieki świata, daj nam mir a pokoj. Liczy jenio Boże, Gottrž zabiera rychy świata. Ciło Chrystowe.
Modlimy się. Wszechmocny Boże, Ty nas sycisz a obnujesz z tutym sakramentem. Daj, żebyśmy podobni byli Chrystusy, któregoż przyjmamy, przecież Unia z Tobą żywa króluje po wieki na wieki. Dzięcieżym wozywieniam, dzięc rano sześcich sem smił wiacehać 20 młodostnych wużanować na procesjon do Radworia, to je rene tak, co su tutun dzień, też se tak zraduja, też starszym zapłać bo, za tam podpieru daja. W cyrkwi maja to dalej od cyrkwi dodrzeć a nahubnik nosić. Kolekta uprosy so przy zakodach a wukodach cyrkwie. Z tym nahubnikom, ja si myslu, na każdy pad by so drbiało tak ladać, że przy zastupie do cyrkwie, a przy hiczu z cyrkwie, a za tym poprawieniu drbiał so tu nahubnik nieść, gdyż masz w cyrkwi, potem dość miestna, na lewo a na prawo, potem nie trzeba się mieć. Dżęca 15 godzin poswieci so nowy Święty Krzyż pola sobie Roberta Schote w Worklecach. W oktobre modlimy się doma, a jako wasada o sobie Różoc. Różocowy nyszpory su w klosztrze, dżęca 14:15. Jutce pundzielu 17 godzin pola faceke Świętego Krzyża na Młynskim puczu. Wutoro na poszeszczych wieczor przy Wiesnej Kapałce prede Glausiec Kapałka Rykowa. Czwartk na poszeszczych przy Redzic Kapałce. Piatk 19 godzin do Kemši. W Kruščicach pundzielu 19 godzin niemskie reči, wutoro a sredo 19 godzin w serbskie reči, piatk też do Kemši. W Worklecach wutoro 18 godzin. Dżen za tydzień je kolekta za wasadu postajena. Doma obstarania su wutoru od 10 godzin Nowe Wiesce, Rajnce a Hornim Hajnku. Sredu od 10 godzin Pančicach Kukowe a kloštorskich wieskach. Piatk do południa w Horkach. Seniorowie w Worklecach zetkają się wutoro 8 godzin 30 k Różocy w Kapałce, a potem Dom Boskowym domie. Ostatnia rada zetka się wutoro po wieczornym Różocu w Kruščicach na farem. Sredu wieczor 6 su Kemše Dobrošicach. Sztuż z wasadnych chce aktywnie na zarjadowania za dzieci sobu skutkować, niech so proшу hadże piatka 8:10 pola wasadnej referentki Kini Roblowie przyzyli. Prosimy wasadnych dalej o hudźbne obrobienie Bożim show. Szulskie Kemše su czwartk 16 godzin, dunraz pak w Worklecach. Nyż poza szulskie dzieci z wikarii je wutoro 15 godzin 30. Kolpingojowe wikarii zetkaja so czwartk 20 godzin. Wszystkich, którzy su tutem lecze cyrkwie sobu redzili, przeproszujemy czwartk 18 godzin na dżakne Kemše do cyrkwie, a na zromadny wieczór ze zabawu a psikuskom na faru. Planowanie dla prosimy o przyzywienie hać do pundziele wieczor, listčina je zade w wieži. Sredu 8 w kloštre Kemše ne budu. K přihodě na kermušu prosimy wasadnych o pomoc przy redzeniu w oknu wasadnych rumnosću, a to 12:10 pod 9 godzin. Tež przy redzeniu farskich ležonosću a kirchova, a to 19 a 20:10 pod 9 godzin. Złoty kwas świecitaj sobotu Hešic Manželskaj z Pančic Kukowa. Demantny kwas świecitaj niedzielu na niemskich Kemšach Teichmanec Manželskaj z Rožanta. Przyjemy jubilaram Boże żonowanie. Sakrament Świętej Księży spości so niedzielu dzień za tydzień Benedykty Paszce z Kruščic. Sakrament Świętego Manželstwa chce sobie zaudać, prosite wierybyko modlitwu, a przypowiadaj so trzeci raz Roman Kokla z Koslowa a Ricarda Cyżec z Miłočic. Wirowanie je sobotu w Nebelčicach. První raz Roman Vesela z Kruščic a Maria Zahonec z Vitince. Tež první raz Štefan Wenk z Kašec a Reska Meglec z Worklec. 22. zemře ve starobě 74 let Margit Pašcena, rodzona Mütterlein z Větrova. Kovanie requiem běžte piatk Bačoniu. 24. zemře ve starobě 75 let Roža Petašova, rodzona Kraužic z Kruščic. Kovanie popelnice je sobotu 9 sčihuje requiem. 23. zemře ve starobě 68 let Jaroslav Konecki z Bušic. Kovanie popelnice je v Nesvačidle. 39. zemře ve starobě 80 let Maria Lipičova, rodzona Kraucec z Pančic Kukova. Pačo pusto večera je wutoru od 16 do 19 godzin. Kovanie requiem z tej sredu 16 godzinach.
Drugo dżesato zemre we starobie 6 a 80 lat Jan Richter z Pančic Kukowa. Warczo pustego wieczora je pondzielu 16 do 19 godzin, kowanie requiem w utoru 15 godzin w Kruszczycach. Kniesnie da potem rytm wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Jeszcze poriad Bożej służbą. Pondzielu rano we 7 zazemreteju Pawoła Schneidera a manżesku Hanu z Kamieńca. Utoro rano we 7 kanželam Piestonam skazana z Kruszczyc. Sredu rano we 7 zazemreto Jure Dučmana z Kruszczyc. Štvrtk šuske kemše v Vorklecach, je to netkole odminejo činimy, junu štvrtke v Vorklecach, nato štvrtke v Kruszczycach. Tu naraz potakíme v Vorklecach, 18 hodin za živých a zemretých dobročelov v osady. Potom zase niemskie kemše v Vorklecach večer na posedemich, kaž kúži štvrtk. Piatk 8.10 wieczór Rożoc a spowiedź, a potem Bożem msza 19 godzin za zemretého Mariu a Bena Nowaka z Nowej Wieski, nuczka Danila a pranuczka Dominika. Sobotu 40. spowiedź, 60. spowiedź a wieczorne kemsze jako dżaknek z temu kwasie manżeskiego Hejszec, Pančic Kukowa, kejście za żywych a zemretého subo Schneidrec a Hejszec. Dzień za tydzień rano we 7 do zemretého Jana Robla a manželsko Hanu z Vorklec, dopona Božem mša za osadu, na pojednačích za zemretého Heinžu Jana Šéfera z Korzac a za poženovanju dimantní jubiláru. Bjumaj nišpo a potom k čenca. Vám všetkým zapłać Bo za zhromadne páčo, je prošme o Bože žonovanie. Kniez buď s vámi. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Dzicze upokoju.